Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya peternak loper pemula di channel YouTube Jovi BF LPG. Untuk video kali ini karena banyaknya permintaan dan pertanyaan dari teman-teman lovebird sejati yang menanyakan obat senot yang rekomendasi, obat senot yang ampuh dan yang pastinya murah, aman untuk burung. Kalau saya akan memberikan resep yang biasa saya gunakan. Apa aja? Oke, cekidot. Ini burungnya pertama kita lihat kondisinya senot. Sebentar. Ini senot sudah cukup parah. Ya, burung ini saya dapat dari teman dalam kondisi seperti itu karena untuk saya membuat konten video ini jadi saya membutuhkan burung yang benar-benar sakit. Obatnya saya pakai amoxicillin dengan dosis 500 mg. Ini amoxicillin dan ini air hangat biasa. Bagaimana cara kerjanya, pengaplikasiannya? Oke, langsung aja kita praktekin amoxilinnya. Yang pertama, rada susah karena saya nggak pakai standing tripod. Mudah-mudahan teman semua bisa ngeliat ya. Ini amoxilinnya kita larutkan menggunakan air hangat tadi. Untuk airnya secukupnya aja. Kalau saya biasa gunainya ini kan 1 mili. Saya biasa kasih air hangatnya 3 mili. Jadi 3 kali sendok. 3 kali apa ini namanya? Sepet atau apa? Saya juga kurang paham, yang pasti ini saya dapat dari bekas obatnya anak saya. Kita larutkan dulu. Kenapa amoxicillin? Karena amoxicillin itu merupakan antibiotik dan juga dia bisa untuk inspeksi sel selaput. Nggak pakai obat mata? Enggak, jangan pakai obat mata karena senot ini bukan karena sakit mata iritasi seperti manusia. Yang pertama dia dari saluran pernapasannya. Nah, seperti ini sudah larut. Kalau saya kasih ke burung 3 tetes, enggak semua ini ya, hanya 3 tetes. Oke, kita langsung pengaplikasiannya pada burungnya. Sebentar. Kita tetesnya ke mulut ya, bukan ke mata yang sakit. Jadi kita pengobatannya oral. Seperti ini. 1, 2, 3. Sudah cukup 3 tetes saja. Selanjutnya, untuk matanya cukup kita lap dengan menggunakan air hangat tadi. Kita lap aja menggunakan air hangat. Lakukan ini kalau saya setiap pagi yang pasti. Burung nggak usah dimandikan jangan dimandikan, tapi boleh dijemur saat matahari pagi. Matahari pagi loh ya, dari jam 7 sampai jam 9, itu juga nggak lama-lama. 5, 10 atau 15 menit tergantung usia burung.
Ini sudah cukup parah kondisi burungnya. Saya ambil, mudah-mudahan bisa sembuh. Yang penting usahanya, keseriusannya. Kalau teman-teman bisa lihat, ini matanya sudah parah banget. Oke, sudah. Mata sebelahnya juga kita lap. Kenapa? Untuk mencegah penularan. Karena senot ini memang cepat nular. Dan kan ke mata sebelahnya, ke mata burung tetangga pun bisa nular. Ya, sudah. Dan itu ya seperti biasa, masukin kandang lagi, dikasih makan lagi seperti biasa. Kalau makannya usahakan kasih jagung atau ekstra puding lainnya yang biasa, yang burungnya suka. Millet putih biasa. Untuk dosisnya saya 3 tetes 1 hari setiap pagi. Itu saya kasih kurang lebih selama 2 minggu, walaupun dia udah sembuh kurang lebih 14 hari. Karena namanya antibiotik itu biasanya harus habis ya. Itu pada manusia, cuma pada burung ya saya terapin seperti itu dengan dosis yang lebih rendah. Mudah-mudahan teman-teman semua yang punya burung dengan kondisi mata senot bisa cepat sembuh dengan solusi ini, karena saya udah pakai ini dari lama. Oke, itu aja mungkin videonya. Mungkin kalau ada pertanyaan, kritik, dan saran, silahkan komen di kolom komentar di bawah. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Terima kasih. Salam satu gelodok. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.